Baskısını yapmak istediğiniz şekillerin içi mi dışında, dışı mı içinde ve bu hatanın dilimleme programında nasıl etki edeceğini göreceğiz. Bir önceki videomda 3 adet aspiratör ara aparatı çizimini gerçekleştirmiştik. Şimdi bunları da 3 boyutlu yazıcıda sorunsuz nasıl çıktısını alacağım. Bunları derken bir tane sorunsuzu nasıl tespit edeceğim? Burada bizim kullanmış olduğumuz 3D print eklentimizi biraz da çok kullanacağız. Çünkü sorunsuz bir baskı süreci yaşamak için buradaki eklentimizin verilerine her defasında dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle bu bizim çizimimizin, soldaki çizimimiz neden kırmızı iken diğerleri beyaz? Bunu da şöyle açıklayayım. Şurada bir tab ile edit moda gelelim. Şimdi bir şeklimizin iç ve dış yüzeyi vardır. Mesela şunun açıp V ile ben bunu açtığım zaman bakın içi kırmızı ve dışı beyaz. 3 boyutlu olduğu için bunun bir bütün olması gerekiyor. Aynı zamanda da boşluk olmadığı zaman mesela check-all diyelim non-manifold. Non-manifold'un tanımı da çok başarılı yapılmış. Şimdi bir kenar olduğunu düşünüyoruz. Burada kenar moduna geleyim 2 ile. Kenar moduna geldim. Şimdi bu kenarımızın sağında ve solunda bir yüz yok ise non-manifold. Yani bunun bir açıklığı var anlamına geliyor. Bir bütün olması gerekiyor. Bu bütünümüzü de bir kenarın sağında veya solunda bir yüzün olmadığı anlamında kullanılan bir tanım. Çok başarılı bir tanım olarak görüyorum. Açıklığın olmadığı tanımını da aynı zamanda su geçirmez şeklinde kullanılıyor. Şimdi bu bir bütün olması gerekiyor. Kapalı bir kutu olması gerekiyor. Hiçbir yerinin açık olmaması gerekiyor ki yazıcımız da düzgün bir şekilde baskı yapsın. Bazı dilimleme programları, slider programları zaten der ki hata olduğu zaman ilk bu objenizi attığınız zaman dilimleme programına mesela Ultimaker Cura'da bunun tanımı bu şekilde yapılıyor. Bu şu an bir su geçirirdir. Non-manifold bölümü var. Bunu tıkladığımız zaman check all dediğimiz zaman hiçbir sorun yok görünüyor. Ama buna tıkladığım zaman da hiçbir sorun yok diyor. Bunu şimdi anlatacağım. Ne demiştik? Bir iç yüzü vardır ve bir dış yüzü vardır. Ctrl+Z ile normal şekline getireyim. Şimdi aralarda bir problem olduğu zaman her zaman bütün komple kırmızı olmasına gerek yok. Buradaki bad continuous edge yani kötü bağlantılı kenarları temsil ediyor. Burada ben şu bölümü komple içini dış yapacağım. Şöyle yapalım, ne yapalım? Yüz moduna geleyim ve burada bir tıklayayım bir tane çizginin üzerine alta basılı tutarak bütün her yeri benim seçmiş oldum. Shift N'ye bastım. Burada Recalculate Normals diye bir şey var. Shift N kısa yolu ile. Bu Insight'a tıkladığım zaman içini dışarı çıkart oluyor. Şimdi check all dediğim zaman 128 tane kenarımı benim kötü bağlantılı gösterdi. Buraya tıklıyorum. Alt'a getirirsem, Alt Z ile röntgen moduna getirirsem daha net görebilirim nerelerimin kötü bağlanmış olduğunu. Alt Z ile normal moda getireyim. Yani ne diyor? Burası dış yüzeyde iç yüzeylerle birleşmiş. Yani burada bir çarpıklık var demek istiyor. Burada hata verdi ama komple kırmızı olduğu zaman hata vermedi. Şimdi şuradaki benim imajımı da eski haline getireyim. Normalde obje listesimin olduğu outliner geleyim. Tablo obje moduna geleyim. Tek tek seçebileyim. Burada check all dedim. 128. Buna tıklıyorum, problem yok. Buna tıklıyorum, problem yok. Şimdi de dilimleme programında bu bize nasıl sıkıntılarla karşılaştığımızı göstereceğim. Öncelikle bunları bir isimlendireyim ki hangi STL dosyamın ne olduğunu bileyim. Buna ters diyorum. Yani terse düze gelmiş. Bu orta bölümü sadece dışarıda olduğunu göstereyim. Bu da düz. Yani normal. Yine burada export ile bir tane klasör seçip masa üstünde ben aspiratör diye bir klasör yapmıştım. Hatta ben bunları da eklemiştim. Şöyle bu düz. Burayı bir seçiyorum. Bu düz olana export diyorum. Düze attı. Buna
seçiyorum. Seçmediğim zaman olmaz, göndermez. Export diyorum STL formatında. Bu da attı. Buna geleyim. Export'la bunu da atayım. Şimdi de dilimleme programlarına bakalım. Benim elimde 2 tane dilimleme programı var. Birisi Bambu, diğeri de Kura, Ultimaker Kura. Şimdi Bambu'ya ilk öncelikle düzü gönderiyorum. Dilimleme yapıyorum. Sorunsuz bir şekilde dilimledi. Şimdi ortaya atacağım. Bunu ilk önce kaldırayım buradan. Seçip hazırlığa gelmem lazım. Bunu siliyorum. Ortaya atıyorum. Bunu dilimle diyorum. Bunu da sıkıntısız bir şekilde dilimledi. Ortayı. Bambunun güzelliği bu noktada. Demek ki tespit ediyor hatayı. Şimdi terse atıyorum. Bunu da dilimle diyorum. Bunu da sıkıntısız bir şekilde dilimledi. Ultimaker Kura'da ise işler biraz değişiyor. Bu arada benim yapay zeka ile gene yazmış olduğum rehber guide bölümünü Türkçe olarak ben çevirdim ve bütün buradaki parametreleri Türkçesini görebilerek daha hızlı, daha kaliteli çıktılar alabilirsiniz. Ultimaker Kura kullanan arkadaşlara da buradan duyuru yapayım. Açıklamalarda da ilgili videomu görebilirsiniz. Şimdi burada işler biraz değişiyor. İlk öncelikle düzle başlayalım. Seçemedim. Dilimle, ön izle. Hemen yukarı bir katlarına bakalım. Sıkıntısız bir şekilde dilimledi. Bunu kaldıralım. Sıradakine gelelim. Sıradakine gelmeyelim. İlk önce bir tersi yapalım komple. Bunu da dilimle diyorum. Bunu da sorunsuz yaptı. Şimdi son ortayı yapalım. Bunu da bıraktık. Şimdi dilimle diyorum. Burada çok dikkatinizi çeken bir durum var. Olacak. Bakın içini doldurdu. Halbuki benim şeklim böyle değildi. Ne demiştik? Orta bölümü içe dış yap demiştik. Şimdi burada benim dilimleme programım kırmızı bölümleri filament eklemesi gerekiyor. Burada bir hata ile karşılaştı. Ne yaptı? Burada çakıştı. Şimdi burayı benim yapması gerekiyor. İç yüzeyini yapmaması gerekiyordu. Böyle bir programda bir karışıklık oldu ve hatalı yaptı. Şimdi normalde ne demiştik? Komple ters yaptığımız zaman program demek ki o noktada biraz akıllı. Dedi ki ya bunu hata var demek ki onu ben bu şekilde dilimleyeyim. Ama burada arada bir noktada bir hata olduğu zaman kura biraz sapıttı. Bambu daha güzel yapmıştı. Bambu sıkıntısız bir şekilde yapmıştı. Yalnız bu küçük detaylı komplike şekillerinizde de düzgün çıkacak anlamına gelmiyor. Onun için Blender'da ne yapıyoruz? Bütün her şeyimizi seçiyoruz A ile. Sonra Shift N'ye basıyoruz ve bütün her şekilde düzeltiyor. Aynı şekilde bu objemizi de hemen şurada bir check all diyorum. Sıkıntısız oldu. Bu şekilde de her siz çiziminizden sonra mutlaka face orientation'ı teyit etmeniz gerekmekte. Çünkü küçük detaylı yani bambunun da bütün şekillerinizi doğru çıkartacak anlamına gelmiyor. Bu da bir hatalı yapabilir. Sonrasında filamentinizin boşa gitmemesi için ve zamanınızı da kaybetmemeniz için çok önemli bir noktaya değinmek istedim. Bunu da A ile seçiyorsunuz. Shift N'ye basıyorsunuz ve bütün şeklimizin dışını, içini düzgün bir şekilde yapıyoruz. Videomuz burada bitti. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.